สวัสดีครับพบกับผมบาบ้าใหม่บูนะครับกับเกม Dragon Age Origin นะครับจากคราวที่แล้วผมก็เอาตัวละครมาอยู่ตรงค่ายแล้วตั้งแคมป์กันแล้วเนาะแล้วผมก็เช็คแล้วว่าควรจะไปไหนต่อตอนนี้คือมีดสายฟ้าฮะจริงๆผมชอบอาวุธคือธาตุความเย็นกับธาตุสายฟ้านะเอาแหละอันที่ผมบอกไว้เลยครับว่าผมจะหยุดทำคลิปก็ต่อเมื่อผมทำไปถึง100,000 คลิปแล้วยอดผู้ติดตามมันยังไม่ถึง1,000เอาแหละผมจำเป็นต้องไปที่ของผู้ดีเก่าเพราะฉะนั้นหมอนี่ต้องไปด้วยแล้วก็นี่โอเคคงเลิกนัดจีไปชั่วคราวแล้วเอาจองเวทคนนี้ไปเพราะว่าเธอก็น่าจะนั่นใช่ไหมน่าที่นี่เดี๋ยวโอเคถูกแล้วครับต้องไปที่หมู่บ้านนี้เพื่อที่จะไปทำภารกิจต่อไปเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยมีเรื่องI bring word, sire. There are demands from the Banon that you step down from the Regency. They are said to be gathering their forces, as are your allies. It appears it will be civil war after all, despite the Darkspawn. Pity. I also have an interesting report. There seem to be Grey Wardens who survived Ostagar. How, I don't know. But they will act against you. I have arranged for a solution. With your leave. The Antivan Crows send their regards. มันส่งเอลมาฆ่าเรา Against Grey Wardens, we will need the very best. And the most expensive. Just get it done. เอลตัวนี้เป็นแอดด้วยมีความตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าไปเวทเหรอ
เดี๋ยวอัพอย่างนี้เดี๋ยวเช็คดูก่อนเปลี่ยนมันก็ได้ไหมโอ้อันนี้ขอโทษต้องดูว่ามีเชิงป้องกันดีๆไหมโอ้ยเฮ้ยทำไมการโดนกำดักอยู่คนเดียวล่ะเฮ้ย As you desire. Look, can we talk for a moment? I need to tell you something. I should probably have told you earlier. เขากำลังจะบอกอะไรเราเหรอเดี๋ยวนะครับ ผมขอเช็คอะไรหน่อยดิทำไมเราไม่ได้คนปะเราไม่ได้นักรบนี้เอาเถอะเดี๋ยวตอนนี้ไม่เข้าใจมันเท่าไหร่เอาละโอเคตรงนี้เสียเวลาไปนานเลยคิดอะไรอยู่เหรอ I told you before how Al-Eman raised me, right? That my mother was a serving girl at the castle and he took me in. The reason he did that was because my father was King Marek, which made Kaelin my half-brother, I suppose. พี่น้องต่างแม่เหรอโอ้งั้นเป็นเจ้าชายสิไม่คิดว่าจะบอกเรานะเนี่ย When would I say that? Oh, by the way, King Marek had sex with a servant and she produced a bastard son. That's me. I would have told you, ลูกทาสอะ it never really meant anything to me.
I was inconvenient, a possible threat to Kaelin's rule, and so they kept me secret. I'd never talked about it to anyone. Everyone who knew either resented me for it or they coddled me. Even Duncan kept me out of the fighting because of it. I didn't want you to know as long as possible. I'm sorry. โลแกนรู้ไหมเนี่ย Why wouldn't he? He was King Maric's best friend. I don't know if that means anything, though. I certainly never considered the idea that it might ever be important. At any rate, that's it. That's what I had to tell you. I thought you should know about it. ก็สามารถใช้สิ่งนี้เพื่อช่วยเราได้ I นะ don't like the sound of that, if that's where you're going. It was made very clear to me early on that there's no room for me on the throne. And that's fine by me. Now, if there's an heir to be found, it's Al Eamon himself. He's not of royal blood, but he is Kaelin's uncle, and more importantly, very popular with the people. Though, if he's really as sick as we've heard, oh no, I don't want to think about that. I really don't. So there you have it. Now can we move on? And I'll just pretend you still think I'm some nobody who was too lucky to die with the rest of the Grey Wardens. เดี๋ยวผมคิดไว้แล้วว่าผมจะเล่นจะบอกเขาว่าอะไรตามคำสั่งเจ้าชายของฉัน Oh, lovely. I'm going to regret this. Somehow I just know it. เขาบอกให้เรากลับไปที่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คือหลังจากมีคัสซีนอะไรเมื่อกี้เหมือนมันจะบอกให้ผมกลับไปที่เมืองอะไรหรือเปล่าให้เลือกกลับไปที่จนกว่าจะพบคือผมต้องการไอ้หมอนี่มาไงผมต้องการไอ้มือสังหารนั่นมันพวก Oh, thank the Maker. We need help. They attacked the wagon. Please help us. Follow me. I'll take you to them. บอกให้ตามง่ายๆเลยเหรอเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับเข้ามาในทีตอนนี้เรารู้แล้วว่าเจ้าหมอนี่เป็นเจ้าชายโถยเวียนเอลผิวแดงๆเอลป่าผิวมันก็อย่างนี้แหละมันไม่ขาวหรอกเอ้ยโอ้เชี่ย
คือผมอยากเจ้าเอลตัวนี้ผมอยากได้เป็นพวกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนไปหมู่บ้านเอลผมอาจจะเอามันไปด้วยลงมาคุยกันดิ Oh, what? I rather thought I would wake up dead, or not wake up at all, as the case may be. But I see you haven't killed me yet. So I'm to be interrogated. Let me save you some time. My ไอ้ name นี่ is น่าจะพูดเก่งนะ Zev to my friends. I am a member of the Untitled Crows, brought here for the sole purpose of slaying any surviving Grey Wardens, which I have failed at, sadly. A rather taciturn fellow in the capital. Logan, I think his name was. Yes, that's it. Logan. แล้วค่าจ้างเท่าไหร่อ่ะ I wasn't paid anything. The crows, however, were paid quite handsomely, or so I understand. Which does make me about as poor as a chantry mouse, come to think of it. Being an Antivan crow isn't for the ambitious, to be perfectly honest. พักดีกับโลแกนเหรอ I have no idea what his issues are with you. The usual, I imagine. You threatened his power, yes? Beyond that, no, I am not loyal to him. I was contracted to perform a service. พบต่อไปเมื่อไหร่ I wasn't. If I had succeeded, I would have returned home and the crows would have informed your Logain of the results, if he didn't already know. If I had failed, I would be dead, or I should be, at least as far as the crows are concerned. No need to see Logain then. หากทำพลาดอ่ะ What can I say, huh? I am an eternal optimist. Although the chances of succeeding at this point seem a bit ใส่เป็น slim, เอล don't ด้วยกัน they? นะ No, I don't suppose you'd find that funny, would you? แล้วอะไรคือ This elf is a crow. That makes sense. They are an order of assassins out of Antiva. I understand they almost run that nation and are hired only at great expense. Quite right. I'm surprised you haven't heard much of the crows out here. Back where I come from, we're rather infamous. Not precisely. I was in the neighborhood when the offer came. The crows get around, you see. ทำไมถึงบอกเราหมดเนี่ย Why not? I wasn't paid for silence. Not that I offered it for sale, precisely. ให้นักฆ่ารู้มากเกินไปมันก็อย่างงี้ ก็แย่อย่างนี้แหละฮะ อย่างน้อยก็จงมาที่ต่อนายจ้างเหรอ Loyalty is an interesting concept. If you wish, and you're done interrogating me, we can discuss it further. ฉันกำลังฟังอยู่ Well, here's the thing. I failed to kill you, so my life is forfeit. That's how it works. If you don't kill me, the crows will. Thing is, I like living. And you obviously are the sort to give the crows pause. So let me serve you instead. ข้าหวังจะได้ความพอดีจากแกนะ I happen to be a very loyal person. Up until the point where someone expects me to die for failing.
That's not a fault, really, is it? I mean, unless you're the sort who would do the same thing, in which case I don't come very well recommended, I suppose. งั้นก็มากับฉัน You're taking the assassin with us now? Does that really seem like a good idea? อย่ากังวลเลยเราใช้เขาได้ All right, I see your point. Still, if there was a sign we were desperate, I think it just knocked on the door and said hello. มานี่ I hereby pledge my oath of loyalty to you until such a time as you choose to release me from it. I am your man, without reservation. This I swear. เอาละ Yes. As you wish. เอาละทีนี้ All right. ผมจะยังไม่ผมจะให้ตัวละครกลับไปที่ก็แสบเหมือนกันนะเจ้าต้นไม้มาล้มใส่เราอ่ะแล้วผมจะให้ตัวละครผมกลับไปที่นั่นก่อนนะเพราะว่าจริงๆภารกิจมันยังไม่เสร็จตอนแรกว่าจะให้กลับไปที่ป้อมก่อนนะไปสร้างความคุ้นเคยเพิ่มแต่ก็ภารกิจตรงนี้มันยังไม่เสร็จเพราะว่ายังไม่ได้ไอ้หมอนั่นมาไงผมก็เลยกลับมานี่ก่อนเขาแนะนำให้กลับมานี่ก่อนI thought I saw travelers coming down the road, though I scarcely believed it. Have you come to help us? มีธุระ Oh. And you don't know? Has nobody out there heard? He could be dead for all we know. ได้ข่าวเขาป่วย Nobody's heard from the castle in days. We're under attack. Monsters come out of the castle every night and attack us until dawn. Everyone's been fighting and dying. We've no army to defend us, no Arl and no king to send us help. So many are dead. มีด And those left มีด are กำลังจะเชือด terrified ใครสักคนนะ they're อย่ากวนนะ Hold on, what is this evil that's attacking you? I don't rightly know. I'm sorry, nobody does. I should take you to Ban Tegan. He's all that's holding us together. He'll want to see you. Van Tegan, our Lehman's brother. He's here. Yes. It's not far, if you'll come with me. พาไปหาพี่ชาย เกาะแล้วหนาวเขาเพื่อนโหคนป่วยเพียบเลย It's Thomas, yes? And who are these people with you? They are obviously not simple travelers. No, my lord. They just arrived, and I thought you would want to see them.
Well done, Thomas. Greetings, friends. My name is Tegan, Ban of Rainersphere, brother to the Arm. I remember you, เป็น Banty. น้องนะ Though the last time we met, I was a lot younger and covered in mud. Covered in mud? Alistair? It is you, isn't it? You're alive! This is wonderful news. เขาคิดว่า Still ตาย alive, yes. Though not for long if Ten Loghain has anything to say about it. Indeed. Loghain would have us believe all Grey Wardens died along with my nephew, amongst other things. คุณไม่เชื่อคำโกหกของมันใช่ไหม What, that he pulled his men in order to save them? That Kaelan risked everything in the name of glory? Hardly. Loghain calls the Grey Wardens traitors, murderers of the มันใส่ king. ร้ายว่าเราฆ่าก I ษัตริ don't ย์ believe it. It is an act of a desperate man. So you are a Grey Warden as ถ้าเอง well. ส่งกำลังมา A ช่วย pleasure to โล meet แกน you. ส่งกำลังช่วย I อาจ wish ก it ษัตริย์ were อาจไม่ under ตาย better นะ circumstances. You're here to see my brother. Unfortunately, that might be a problem. Eamon is gravely ill. No one has heard from the castle in days. No guards patrol the walls, and no one has responded to my shouts. The attack started a few nights ago. Evil things surged from the castle. We drove them back, but many perished during the assault. เรื่องเรือร้ายอะไร Some call them the walking dead, decomposing corpses returning to life Zombie. with a hunger for human flesh. They hit again the next night. Each night they come with greater numbers. With Kaelan dead and Loghain starting a war over the throne, no one responds to my urgent calls for help. I have a feeling tonight's assault will be the worst yet. Alistair, I hate to ask, but I desperately need the help of you and your friends. It isn't just up to me. Though the Grey Wardens don't stand much chance against Loghain without Arl Eamon. อ๋อ แน่นอนเราช่วย There are no darkspawn here and nothing to gain. It is a fool's errand. ถ้าเราช่วยเหลือได้เราก็ควรทำนะ Perhaps. Thank you. Thank you. This means more to me than you can guess. Thomas, please tell Murdoch what transpired. Then return to your post. Yes, my lord. Now then, there is much to do before night falls. I put 2 men in charge of the defense outside. Murdoch, the village mayor, is outside the chantry. Sir Perth, one of Eamon's knights, is just up the cliff at the windmill, watching the castle. You may discuss with them the preparations for the coming battle. เจอกัน Very well. Luck be with you, my friend. เอาล่ะครับ ยังไง เดี๋ยวผมขอ จบการแคสไว้ตรงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ